mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita, O Diyos, na nakakahiling kan sa imong banwaan, na maimbod na naghahalat sa kapiestahan kan pagkamundag kan kagurangnan. Tuguti na mimibi kami, na magin maninigo kaming makaabot sa mga kagayagayahan kan siring nakadakulang kaligtasan. Asin danay na magselebrar kami kaini sa nakakadagkang kaugmahan, huli sa mga maludok na panuga, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahari-hade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Magtukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, sarong rawit-dawit na nagpapahayag nin maugmang paglaom. An paglaom na liwanag iniyaon sa pag-andam sa pagdatong kan madara nin liwanag nin kaligtasan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Mag-ugma ang disyerto, asin an kaalangan. Magayagaya ang kaapadan, asin mamurak. Siring sa liryo, mamukad na mamukad. Buhay na magayagaya, asin mag-arawitan. An kamurawayan nin Libano, itatao sa iya. An kagayonan nin Carmel, asin Sharon. Hihilingon ninda an kamurawayan, kan kagurangnan. An kahalangkawan, kan satong Diyos. Pakusuga ang mga kamot na maluya, asin ang mga tuhod na gurapay, papusoga. Sabihi ang mga matalaw na puso, magmakusog, dai kamo matakot. Uyaan sa indong Diyos, ang pagbalos maabot, ang pagbalos kan Diyos. Siya maabot, asin ililigtas kamo. Dangan mamumuklat ang mga mata, kan mga buta. Asin mabubuksan ang mga talinga, kan mga bungog. Dangan maglulukso siring sa usa, ang pilay. Asin maawit ang dila, kan mga pula. Tanagbulwak sa disyerto, ang mga tubig. Asin ang mga salog sa kaapadan. Ang mga binalukat kan kagurangnan, mabaralik. Maabot sinda sa Sion na nag-aarawitan. An kaugmahan na daing kasagkoran sa saindang payo. Makakamtan an kagayagayahan asin kaugmahan. Mawawara an kamundoan asin an pagharaya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Para bantay kan katotoohan, sagkod paman. Para gibo nin katanosan sa inaapi. Para tao nin tinapay sa mga nagugutom. An kagurangnan naghuhubad kan mga nagagapos. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. An kagurangnan nagpapamuklat kan mga mata nin mga buta. An kagurangnan nagpapatanos kan mga kuba. An kagurangnan nagaataman
kan mga nakikihimanwa, an mga ilo asin balo, inaataman. Kagurangnan, madya, asin kami ligtasan. Alagad andalan kan mga tampalasan, linalagalag. Maghahade an kagurangnan, sagkud paman. An sa imong Diyos, o Siyon, sa mga kapag-arakian. Kagurangnan, madya, asin kami ligtasan. Pinapagirumdum kita ni Santiago Apostol na magsarig sa kaabtan na may presensya kan tunay na kaligtasan gikan ki Kristo. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Kaya magmatinios kamo, mga tugang, sagkod sa pagdatong kan kagurangnan. Uya, an paraoma nagahalat kan mahalagang bunga kan daga. Magmatinios dyan sagkod na abdan kan uran, kan tigtaramboan, asin kan uran kan tigburakan. Kamo man magmatinios, parigona an sa indong mga puso, ta nagdadaghadang na an pagdatong kan kagurangnan. Dai kamo maghinanakit sa lambang saro, mga tugang, tanganing dai hukuman. Uya an hukom, nakatindog sa atubang kan pintuan. Ako bilang aarogan, nin pagtios, nin kasakitan, asin pagkamatinios. Mga tugang, an mga propeta na nagtaram, sa ngaran kan kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan nadangog ni Juan sa iyang bilangguan ang mga gibo ni Kristo, sinugo niya an sa iyang mga disipulos na haputon siya. Ika an maabot, umahalat pa kami nin iba. Nagsimbag sa inda si Jesus na ansabi, lakaw, usipan nindo si Juan kang nadangog nindo, asin nahiling. An mga buta nakakahiling, an mga pilay nakakalakaw, an mga dauton nalilinigan, an mga bungog nakakadangog, an mga gadan nagbabangon, asin an mga dukha nahuhulitan kan marahay na bareta, asin paladan anday napapasala huli sako. Mantang naghahali sinda, nagpuon si Jesus magsabi sa mga katawuhan, dapit ki Juan,
Ano an ilinuwas nindo pa disyerto tanganing masidan, bariw na pinupukan kanduros? Alagad ano an ilinuwas nindo tanganing hilingon, tawo na nagugubingan nin malumhok? Uya an mga nagugubing nin malumhok, nasa mga harong kan mga hade. Alagad ano an ilinuwas nindo tanganing hilingon, propeta? Opo, nagsasabi ako sa indo, asin urog pa sa propeta, ini ang dapit ki Isay sinurat. Uya, sinusugo ko an sakong anghel sa inutan mo, aanda mo niya an sa imong dalan sa atubang mo. Amen. Nagsasabi ako sa indo, mayong suminubang sa mga namundag na babae, na urog kadakula ki Juan Bautista. Alagad, ang pinakasadit sa kahadean kan langit, urog kadakula sa iya. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, magtukaw po para sa homilya. Diyos maray na hapon po sa Saindo Gabos, mga tugang. Ang Domingong ini, susog sa satuyang nadangog sa komentaryo sa pagpuon kang Santa Misa, traditionally, inaapod na Gaudete Sunday. Gaudete Sunday. Hali po sa Latin na tataramon, Gaudio, Gaudere. Naanbot sabihon, rejoice, to rejoice, magalak, mag-ugma. No? Digdi po hali ang mga pangaran kaitong mga lolo sa kalulata, Gaudencio, Gaudensia, pagbabae. So, ibig sabihin, kung igwapan ng Gaudencio digdi, ngunyan kaya mga Shane na, no? Pag igwapang Gaudencio or Gaudensia ang pangaran, ang ibig sabihin kang sa indong ngaran, mag-ugma. Kaya pag ang pangaran mo Gaudencio or Gaudensia, dahil ka puro nguton, ano? Permi ka sa nang nakasmile. Ta ang Gaudete Sunday, mag-ugma, kaugmahan. Sa Domingo man na ini, ikatulong Domingo kang Adviento, sinuluan, siguro kan subagong aga, ining ikatulong kandila na naiiba ang kulay rosa, pink, maski ang vestment, liturgical color, sa aldaw na ini, nag-iiba kan mga nakaaging Domingo, kan Adviento, kulay purple, violet, ngunyan, kulay rosa. Ang rosa po, yaon po siya, kabali po siya sa family color kang violet, lighter lang, ano, mas magian lang. Pag pinatingkad mo, nagigi siyang violet. Pero pag pinapusyaw mo, ang saro sa minaluwas na kulay, ining kulay rosa, ano, mas magian lang, ano, mas lighter. Kaya, yaon man, ang pagmati dapat sa Domingong ini, kan kagianan, ano, we are lightened, ano, our burden sa paghalat, ano, napapagian or minagian dahil ta ang satuyang hinahalat haranina, maabot na, madatong na. Gaudete Sunday, mag-ugma. Siguro sa panahon niya tungon yan, may mga nagkapira na nagsasabi, nagpapahayag, Father, medyo masakit mag-ugma. No? Masakit mag-ugma. Siguro dahil kang sakit kang buhay, mahal na barakalon, kulang sa pang Noche Buena, masakit mag-ugma. Siguro dahil sa iba, igwanin makuring kahilangan, masakit mag-ugma. Igwa po ako ngayon, Father, terminal cancer or illness, may taning na ang sakuyang buhay. Paano pa ang Dominggong ini, mangangapudan sa sakuya na mag-ugma. Siguro ang iba sa satuya, may mga familia na day makakauli ngunya na Pasko. Masabi, ano ang rason ko para mag-ugma? No? Ang kinaban po, ang satuyang sosyudad, minsan nadadaya kita, minsan pigmimislead kita, kang satuyang kaugmahan sa Pasko or sa Christmas, sa panahonin Christmas. Ang sarong dakulang kahaputan, ano talaga, or mas angay na kahaputan, si Isay talaga ang dapat ang ipag-ugma pag Christmas. Ako unta iyan, ano? Guilty kita kayan gabos. Ang satuyang kaugmahan pag Christmas, yaon sa mga material na bagay, ano? Si regalo na makukuha, si mga bonus na makukuha, no? Si mga palaad, ano, na mahihiling,
si mga tawo na mai-encounter giraray, si mauruli nakafamilya, no? Kaya minsan pag mayo ning pailaw, masabi kita ay mamundoon man ang sentro, no? Takala ta ang kaugmahan yaon lang duman sa pailaw. Pag day naguli ang satuyang kafamilya, ay mamundoon man day naguli ngunyan si sakuyang aki, si sakuyang tugang, si sakuyang agum. Takala ta ang kaugmahan kang Christmas yaon sa sainda. Masabi kita ay day ako nabunot ngunyan sa senior citizen raffle, no? Namumundo. Takala ta ang kaugmahan yaon duman sa premyo, ano? Kasi iyon ang pinapahiling sa satuya kang komunidad. Iyan ang pinapahiling sa satuya kang kinaban. Kala ta pag Christmas maugma or ang kaugmahan yaon sa sainda. Ang Christmas maugma ta may pailaw, may regalo, may bonus, may holiday para sa mga estudyante, no? Kaya mabalik kita sa satuyang hapot si Isay as in ano dapat ang tunay na pinaggigikanan kang satuyang kaugmahan. And obviously ang kasimbagan po kayan ang satuyang kagurangnan. Igwa po ning sarong sorbitero, itong paratinda baga ning ice cream, ano? Nagtitinda siya. Ang mga aki, ugmahon sa sorbitero, bakong iyo po, magurang lang ang day na uugmata. Siyempre, madadarahan, tapos baka maraot pa ang ngipon kang sa iyang aki. Sabi ni Steve Jobs, ang co-founder kang company kang Apple, if you want others to be pleased, do not be a leader. Ano, sell ice cream. Magtinda ka ngayon ng ice cream. Ano? Kaya ining sarong paratinda ng ice cream, sorbitero, ang mga kaaki ay nauugma sa iya dahil ka itong ice cream. Sarong beses nagtinda siya sa bulan ng Disyembre. Ano? Habang nagbabarakalan mga aki, hinapot niya ang mga aki, ano nga ang gusto nindo sa Disyembre, sa Christmas? Sabi kan mga aki, gusto mi po ngayon ng dakulaon na ice cream. Dakulaon na ice cream. Kaya, naggibo ning dakulang ice cream inihong sorbitero. Nakahiling na po kamo ning paggibo ning ice cream, itong dirty ice cream. Ano, may moderno na kaya ngunyan sa pagining mga machine. Pero kaya ito natatandaan ko duman sa tinambak. May nagigibo ka yan, itong pigaarog po ninda ka ini. Ano, itong dahil ko aram kung anong proseso ang apo diyan. Garong kung sa arena pigmamasa. Ano, mapagalon po iyan matanglay kasi malapot. Ano, kaya kung may nalasahan kamong maaskad sa ice cream, bako yan itong asin. Sa itong tube kayan, may asin kayan, tapos may yelo. Pero pag may maskad, bako yan asin. Sarong posibilidad kayan, ganot, nagtuturo yan. Ano? Pero dahil sa request kan mga aki na gusto ninda ng dakulang ice cream, gumilibo siya ng dakula, di mas mapagal. Kaya nagkahelang and nagadan ang sorbitero. Hanggang sa pagbalik ang aki duman sa lugar, sa meeting place ninda, kaya itong sorbitero, kung saan sinda nagbabakal, pirang bulan nang day nagbabalik ang sorbitero. Ano? Tapos, iyon na ini, nakamati sinda ning kamunduan. Nakamati sinda ning kamunduan. Narealisar ninda, nauugma sinda, bako dahil palan ka itong ice cream na nababakal ninda sa sorbitero, kundi dahil sa sorbitero na nagpo-provide sa sainda ka itong ice cream na gusto ninda. And iyo po yan ang Christmas. Minsan, kaipuhan tang i-refocus ang satuyang sadiri. Kaipuhan tang mahiling na ang tunay na kaugmahan, bako palan sa mga bagay na nakukuha niya to pag Christmas. Bako sa mga tao na naiinkwentro niya to pag Christmas. Bako sa mga handa na nakakakanta pag Christmas. Ano? Siguro may mga listahan na po kita ng mga Christmas party na naaatindiran ta. Ano? Siguro nagbabalak na kita, anong kakakanong ko, digdi salad lang ako, digdi spaghetti lang. Ano? So bako dyan, kundi sa rason kan selebrasyon na ini. Igwabaganing sarong phrase sa internet, may hiling po nindo. The reason of the season. Nakakanindo. The reason of the season. Ang rason kang panahon nin kapaskuhan, asin ang nakalaog duman na imahin, ang umboy. Kaya kung igwaman kitang rason na dapat ipag-ugma niya to ngunyan, iyo po ang satuyang kagurangnan, si Kristo. Dahil ko sinasabi na dahil ipag-ugma ang regalo, dahil sinasabi na daita ipag-ugma ang pag-uli kang sa imong aki. Siyempre mismo na iyan, pero ang taon ng day nag-uli, maugma iyan, ano, maray iyan. Pero ang mga iyan, pangaduwa na, secondary, secondary. Ang primary source dapat kang satuyang kaugmahan ngunya na Pasko, mayong iba ang satuyang kagurangnan. Ang satuyang kagurangnan.
Kaya magayunon pag-isipon ini, lalo na duman sa mga tao, na daiman mauli ang kafamilya niya, kulang man ang sa iyang pang Noche Buena, ta ang pag-reserve sana, 500 pesos. Bago iyo po. Tapos pag-abot kang aldaw, kulang palan. Ano? Magayon yung pag-isipon. Magayon yung pag-isipon duman sa mga taong dai mabubunot pag raffle. Ano? Pag dai ka mo nabunot. O kaya lugi ka mo sa exchange gift, mas hababaan kantidad kang nakuha kaysa kantidad ka itong binakal mo. No? Binakalan mo ning iPhone, tapos nabunot mo, toothbrush. O, tapos ko yan. No? Magayon ini pag-isipon, ta ano? Dawa mga araw kayo ang mangyari sa satuya ngunyan, alagad kung yaon sa satuya ang mahal na Diyos. Na yan tunay na pinakarason kan kaugmahan niya ito ngunyan, may rason kitang mag-ugma. May rason kitang mag-ugma. Pero ang sarong kahaputan, paano taaakoon si Kristo? Ano? Paano magiging maninigo sa satuya na mamundag ang mahal na Diyos? Na ang umboy, dahil sa namamundag duman sa bilen na i-display ta or gigibuhon ta, kundi mismo sa satuyang puso. Padalion man lang po yan. Balikan po niya to ang pangapudan ni San Juan Bautista kan maglaog kita sa panahonin Adviento. Ang panahonin Adviento, si San Juan Bautista baga nga ay baga ano sa iyang pagkuraho duman sa lantad, nagparasabi siya, tanuso ninduan mga dalan, patagon an kabukidan, linigan ang sa indong puso, tamaabot an kagurangnan. So ibig sabihin, maaako taan mahal na Diyos. Maaako taan mahal na Diyos. Kung sineryoso po niya to, itong paglaog kan Adviento, maaako niya to, mamumundag sa satuyaan kagurangnan, kung kaitong enot na Domingo, dinangugta na ang pangapudan kang season na ini, kan panahon na ini, na magsulsol, magbakle kang satuyang kasalan. Siguro mahapot kita, baka dayaman po kang mataraas. Si Isay na po ang nakapagkumpisal. Mayo pa po ano. Si Isay na sinag-Christmas party, advance, igwa na siguro, dahil pa. No? Aminon ta, bango iyo po. Minsan, baka dakol ang magkulang sa sato dyan. Dahil da ito pinagseryoso, ang pangapudan, kan panahon nin Adviento, ang magsulsol, magbakli, kang satuyang mga sadiri, or kan satuyang mga kasalan. Mga tugang, kung iisipon pati, magayon pa, or marahay, ang sarong tao na minsan mayo kan mga kaugmahan na itinatao kan material na bagay sa kinaaban, regalo, tao na mahal sa buhay, na nag-uli, no, raffle, premyo, bonus, asin iba pa. Mas maugma pa ang sarong tao kung mayo man siya dyan, alagad inako niya ang kagurangnan. Ano? Igwayaning tunay na kaugmahan. Nakamati na po kamo kaayan. Itong pag ang sarong tao no, nagsusulsol, nabubuhay ning matanos, dawa po baga materially nagkukulang-kulang siya, ang tawong pong iyan, igwaning pagmati ning katuninungan, maugma sa iyang buhay. Maugma sa iyang buhay. Dahil ko aram kung nakamati na po kamo kaayan, pag aram mo ang sa imong sadiri, mayo kang liniligis na iba, ano? Marahay kang makitungo, dahil ka man nang raraot kang sa imong kapwa, mayo kang dinadaya, dawa nagkukulang-kulang ka materialisa sa imong buhay, igwa po ning pagmati ning katuninungan, asin kaugmahan. Balik ta ron tang sitwasyon, igwang mga tao na bastante, bakong iyo po, igwang bilyones, sabihon ta na, bilyones, igwang milyones sa bangko, no? Pero pag-aram niya, na ang sa iyang pagkabuhay sala, ano, dahil dinangog itong pangapudan ni San Juan Bautista na magsulsol, linigan ang puso. Dawa baga igwang bilyones ang sarong tao, dawa bastante siya, may lechon pag Noche Buena or pag Medianoche. Pero pag aram niya, nasala ang pagkabuhay niya, purisaw ang tawong iyan. Igwa po kamong bisto ka iyan, igwang bilyones, pero pag hiniling mo, stress na ang lalawgon. Ano may nahiling ka mo recently lang? No, dahil kang sala niyang gibo, stress na ang lalawgon. Pag kinumpara mo, mataba siya dati, tapos ngunyan, ibahon na, ano, mayo ning katuninungan, mayo ning kaugmahan. So arog po kayo ng pagmati kang sarong tao. Pag mayo ning pagsulsol, pag mayo ning pagbabago, dawa bastante ang sa iyang Pasko. Dawa ginanahan niya pa ang first prize ngunyan na taon sa saindang Christmas party na house and lot. Pero kung mayo ning pagbabago, mayo ning tunay na katuninungan, asin kaugmahan,
sa tawong iyan. Kaya igwa pa kitang natatada ning sarong Domingo, may saro pa dyan ng kandila na natatada susuluan next Sunday. After ka iyan, sa Domingong masunod, after kang Sunday na, Christmas na, first Sunday of Christmas. Igwa pa kita ning panahon, tinatawan kita ning panahon. Kaya, aprobitsaran niya to ang natatadang panahon na iandam ang satuyang sadiri, tanganing maninigo niya tong akoon or maninigong mamundag sa satuya ang kagurangnan. Sa paagi kaiyan, igwa kita ning rason na mag-ugma. Igwa kitang rason na mag-ugma. Dayman kita mabunot, dayman mag-uli ang kafamilyata, dayman kitang bonus ngunyan, igwa kitang rason na mag-ugma, ta kita nagsulsol, nagbago, asin maninigo sa nang mamundag sa satuyang puso, ang satuyang kagurangnan. Matindog po kita sa pagpahayag nin pagtubod. Nagtutupod ako sa Diyos Amang magtatamhan. Taglalang kang langit asin dagat, asin kay Hesu Kristo, aking bugtong iyan. Kagurahang natal, ipinangidang huli kang Espiritu Santo, ng dati Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubo. Uminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay ipaghali sa mga gadan, suminakahat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuo, kan Diyos Amang makakamtan. Haleluya, pabalik sa pagtuo, sa mga buhay asin mga gagal. Nagtutupod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na katoliko, sa parokakinawa ng mga santo, sa pagkatawan ng mga kasalan, sa pagkabuhay, liwat din naman, sa buhay na dahil kasaturan. Amen. Mantang naghahalat kita sa magayagayang paglaom kan pagdatong ni Hesu Kristo sa tong paraligtas, may pagsarig niya tong idulot sa Ama an sa tong mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, magdanay na pusog sa pagtubod, asin magin ilaw nin kagayagayahan, asin paglaom sa kinaban, na pano nin kariribukan, asin iriwal, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang mga tawo sa mga mayayaman na nasyon nin kinaban, magkusugan buot asin an pagkamatinao na maghiras kan sa indang yaman sa mga nagsasakit, huli kan gutom asin kadukhaan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga magurang mag-arog kay Juan Bautista sa pagpamidbid kay Kristo, asin sa pag-andam kan sa iyang dalan sa buhay, kan sa indang kaakian, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga biyadi, mag-ako nin kusog asin ranga sa mga nag-aataman sa inda, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga katuod niya tong gadan, mabuhay sa gudpaman sa presensya kan kagurangnan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa Ama, sa imong pagkamuot, himateaan sa mong mga pamibi, asin gibuha kaming makabaing ki Juan Bautista, na magindaing takot, asin mapakumbabang saksi sa bilog na kinaban, sa mga katukduan kan sa imong aki, si Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Magtukaw po sa pagdulot kan mga atang, ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, danay na idulot lugod an ostya kan samong debosyon sa imo, na nag-uutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring naghahaman kan sa imong kaligtasan para sa mo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen sa day masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Magluhod po. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuhan niya man in kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Daya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Dios, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo, Diyos Amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, anggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos nga maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maog ng paglaom, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo anasiya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Magluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan makasalang kang kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bakwa kong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana asinan sa kong kalag, mauumayan.
Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga pisog kan marahay na bareta. Ining mga pisog magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga, napakatapos daogonan karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sa gudpaman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayaman nin langit, an siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan, asin katoninongan, kan samong paratubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sa gudpaman, sa kamurawayan, asin kaumawan, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan, hinahagad miyan sa imong pagkaherak, tanganing ining mga Diyos no natabang, makaandam sa mong mga nalinigan sa mga maraot na gawi, para sa fiestang maabot, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapi ng perang anunsyo. Second collection, igwa po kita nin second collection para sa maintenance kan sa tong simbahan. Schedule kang Misa di Aguinaldo asin simbang gabi. Sa Lunes, petsa 15 kang Disyembre sa aga, pupunan ang simbang gabi sa oras na alas 7 nin Banggi. Iguanin presentasyon ang mga Jóvenes bago kan misa. Siringman pagkaaga, ang Misa di Aguinaldo mapuon sa oras na alas 4 nin aga. Bago kan misa, pagkaaga, magkakaigwa po nin presentasyon an manlain-lain na grupo. Ang mga intensyon sa misa, babasahon bago kan presentasyon. Misa ni Arsobispo Rolly Terona asin Arsobispo Rex Alarcon. Sa Miyerkules, petsa 17 kang Disyembre, ang misa sa alas 7 nin Banggi, papamayuhan ni Arsobispo Rolando Terona, Arsobispo Emerito kan Cáceres, asin ang simbang gabi sa Lunes, petsa 22 nin Banggi, papanginutan man kan sa tung presenteng Arsobispo Rex Alarcon. Mag-attender po kita sa mga nasabing misa. Grand Alumni Homecoming, in connection kan ika-25 taon kan pagmukna kan Holy Cross Parochial School, magkakaigwa po kan enot na Grand Alumni Homecoming sa Lunes, petsa 22 kang Disyembre. Ang registration gigibuhon sa oras na alauna. Magkakaigwa po nin misa sa oras na alas 2 nin hapon. Makipagkoordinar sa leader kan sa indong batch o kaya sa HCPS Office, Holy Cross Parish Office, Holy Cross Parochial School Office para sa detalye kan gigibuhon na mga aktibidades. Si mga may birthday, kumpleanyo, ngunyan aldaw, digdi po sa inutan para po sa pagbendisyon. Iduko po ang mga payo. Matindog po ang gabos.
Dios amang kaglalang nin gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo an samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalong buhay. Hinanyugan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mong ini sa imong surgoon. Nangunyan nagseselebrar kan sa indang kompleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay, asin familia. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya asin grasya, tanganing padago sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring man an sa indang familia. Irayo mo sa tentasyon, kahilangan, asin anuman nakatibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Inihinahagad mi, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kamo asin magdanay sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.